A o lena ua ou tau atu, e fia faasao, e le i au lava se aitalafu talu ona outou seei mai i le Malo i se $1.2 piliona. A o le aitalafu sao sa i ai, e i lalo ifo o le piliona. Leaga o faiga faavae lena, o faiga faavae lava ia e ao ona 50% le faiga faavae sa i ai le tatou tamaoaiga. Ia, lau Afioga i le Sui Palemia, ia, e pei foi ona saunoa se tasi o sui usufono i le tulaga lea i mea ia o lafoga. E moni lava foi ua uma ona talanoaina e le Maota, ae i lau vaavaai ma lau matau, o lea ua pagatia le tatou atunuu. Ua manaomia e le atunuu lenei se fesoasoani. E pei lava foi ona ou taua i nisi foi au lauga i nisi foi fonotaga ua mavae i nisi foi o atunuu, e ao lava ona totogi uma lafoga a tagata, e fua la i ai i le tamaoaiga o le atunuu. O lea la ua feagai nei Samoa ma le faafitauli lea ua i ai nei, e fai o le taugata o le soifuaga. Ia e pei lava ona ou fai atu, tatou te le tuuaia, o mea lava ia e tutupu i le lalolagi, e pei ona fai mai le Tusi Paia, e i ai mea o le a tutupu. Ioe. A oo mai le faamai, o mafuie, o afa, o lologa. O lona uiga, e le o se mea fou lenei mea, ae ao ia i tatou o taitai o le Malo ona tatou tapenapena. Ioe, e ao ona tatou tapenapena, ina ne i mea ua tatou naunau e faatino mea ia na tatou taumafai i ai, a outou seei mai ona faatino lea, pei o lafoga. Ia o lea e avatu lava lau tuualalo i lau Afioga i le Sui Palemia ma le tou Kapeneta, toe silasila lava i le mea ua oo i ai le mafatiaga o le atunuu. Ioe. Afai o lea na fai e pei foi ona saunoa lo tatou Alii i se faataitaiga i le lalolagi, ia, e ao lava ona tatou usitai. O lea ua limataitaiina le tatou Palemene i lo tatou Atua. O mea uma lava e taitai uma lava i le mea e finagalo i ai lo tatou Atua. Afai o lea na totogi lafoga a lo tatou Alii, e tatau lava ona totogi lafoga a tagata uma. E tele foi nisi o faafeagaiga na talanoa mai ia te au, o latou ia e manao lava e totogi a latou lafoga, aemaise le vaai alofa i le tulaga lea ua pagatia ua feagai ma le atunuu. Ioe, aua e le o ni lafoga tetele, ae ao ona tatou vaavaai i mea e ao ona manuia ai si o tatou atunuu, ona o lea ua tele mea tatou te moomia, ae ua leai lava se mea e mafai i le taugata o le soifuaga ua i ai nei. A silasila foi i le tau o le suauu lea ua i ai, ia, ua matua matautia le mea lea ua i ai, e oo i le tau o le penisini. O le vaiaso lea na tea nei na ou maua mai ai le isi taavale i Vailoa, poloka ai lava le auala, ua pe le taavale i le auala. Ou oso lea i lalo faatafa ae tulei i tua. Alu atu lava lea i le avetaavale o la e ua maua atu ua uma le penisini. Ona ou mafaufau lava lea i le tulaga lea, afai lava o le a faapea lava ona tumau pea ona feagai le lalolagi ma faamai, aua o lea ua tatou molimauina o lea foi ua sauni mai le isi virus lea toeitiiti oo mai i le tatou atunuu. O lona uiga, e faatupulaia pea faafitauli o le a feagai ma si o tatou atunuu. E le mafai ona tuua ona e solomua mai foi i atunuu tetele i fafo, e pei lava foi ona ou taua mea foi o lo o vevesi ai la faigamalo. Aua a vevesi la faigamalo, ua afaina uma atu ai lava ma si o tatou atunuu ma le Pasefika atoa. O le ala lea e tuu atu ai lava le tuualalo i lau Afioga i le Sui Palemia, toe silasila ifo lava i le Tulafono, i le Tulafono. Ioe. ina ia tatou vaavaai, o i inei lava i le Maota lenei e fau ai a tatou Tulafono ina ia ola ma soifua tutusa tagata uma. Ioe. O le aoga lena o le Maota lenei. Ou te le fefe lava e tautala i le tulaga lea, leaga o lea ou te talitonu lava au ia, afai lava tatou te talitonu i lo tatou Atua, ia, aua tatou te vaai i se isi itu, aua foi tatou te vaai i le musumusuga a le tagata, ae tatou vaai i le isi tagata o lo o manaomia le fesoasoani. Toe 5 minute o le sui usufono. O le mea lea lau Afioga, o lena ua avatu lau tuualalo. Ia, ma e avatu foi se fautuaga a le Nofoa i le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ia talu ai ona o lea ua paia tulaga o lafoga, o lo o galulue le tatou Komiti i le iloiloina o lafoga e pei ona saunoa i ai le sui usufono. E i ai le manatu, o le a le mafai ona tatou oo i ia tulaga ona o lo o galulue le Komiti, ia o lo o feiloai foi ma sui usufono o le atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Se i tulai mai le Taitaifono le sui usufono. Ia, pei e le i i ai lava se lagona e faalavelave foi i le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ae pei o nai vaega na o lea e fia faamalamalama lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia o lea ua tea ma le afa le faatalatalanoaga foi a le Komiti i tulaga foi i le tax a tatou faifeau. Masalo o se taimi o se fonotaga o i luma ona faataatia mai lea o le Lipoti a le Komiti i le tulaga ua fuli i ai le finagalo foi o le atunuu i le tulaga i le tax a faifeau. O le mea lea malie lau Afioga, ia masalo se taimi ona taunuu lea o le Lipoti ona malamalama lea o le finagalo e pei ona faataoto ma aumai ai foi le tuualalo. E pei o se soso atu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ua ou manatu o lea ua saunoa le Taitaifono o le Komiti, e i ai foi le manatu le sui usufono mamalu, ia atonu e i ai foi se taimi e aumai ai i luma o le Palemene, ia o le avanoa lena. Ae ua i ai le manatu o le Nofoa ina ia faataatiaese pea le tulaga lea mo le taimi lenei, atonu e i ai se taimi ona oo mai foi lea i le Maota. Ia ma le faaaloalo i lau Afioga i le sui usufono mamalu, faaauau mai le saunoaga. Toe 2 minute. E momoli atu le faafetai. Faafetai foi i lau Afioga i le Taitaifono, o lea ua manino foi le tulaga lea, ae pei lava o lea na tatou i luga o le lauga faalauaitele o le Tala o le Tupe. Ia, ona ou oo mai lea i lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga, ona pei o lea sa tele lava foi nai a matou fautuaga na tuuina atu foi i le taimi ua sola i tulaga o tatou faamasinoga o lo o i ai nei i le taimi lenei, ona o le tele o faamasinoga tuua, ona o nisi foi o mataupu pei o lea ua maea atu. A o lau talosaga i lau Afioga i le Minisita, se i toe silasila ane lava, ona o le tele o faamasinoga, aemaise lava faamasinoga Apili, ia pei o mea ia o faamasinoga o faamasinoga lava o mataupu masani lava. Ioe. E le o ni tulaga o aafia ai tulaga ia na talanoaina e le Palemene. Ae pei o le tulaga lea ua tulai mai nei, ua taofia uma atu ai ma faamasinoga ua tatau ona faaauau. Aua o le mea moni lava, o le tele o faamasinoga nei ua maea, ae pei ua avea le mataupu na tulai mai i pili nei e 3 lea e aafia ai le Afioga i le Peresetene, ia a o lea ua maea ua soalaupule foi o lea ua manino vaega uma. E tuu atu ai le tuualalo i lau Afioga i le Minisita, ia, ona o lea e toatele lava nai a tatou Faamasino o lea e avanoa i lenei taimi, ae ua tele nai mataupu tuua, tele faamasinoga a le atunuu, aemaise lava le tulaga lea ua uma ona totogi tupe e tuu mai i luma faamasinoga, ua tau mai aso e faatino ai faamasinoga. Ia o lea e oo mai lava i le taimi lenei o lenei lava e taofiofi a tatou Faamasinoga Apili. O le mea lea e tatalo atu ai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, se i toe silasila ane lava i le tulaga lea. Aua o le tele o faamasinoga nei, o faamasinoga e le o aafia ai mea ia na tau talanoaina e le tatou Palemene. O le a se tofa i lau Afioga ae faaalu ia vaega, leaga ua tele ina tele meatotino a aiga o lea ua poloka uma ona o le tulaga o lo o tulai mai i le tatou Matagaluega. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia leaga o lea ua ou vaai atu ua uma lou taimi. E pei lava ona ou talanoa atu, e le tagisa foi lenei itumalo. O le agaga ma le talosaga i a outou afioga i le Kapeneta, se i toe silasila ane lava, toe silasila ane lava i le tamaoaiga o si o tatou atunuu. O le matou tatalo lena ua tuu atu. A silasila foi i nai pasi ma taavale laiti, ua matua le taitai ona talafeagai le tulaga, aemaise pasese o taavale laiti ma pasi, o le taugata o le suauu. E pei ona avatu lau talosaga, ua tatau ona toe silasila le tatou Malo, ua tatau ona toe sii totogi o tagata faigaluega, ina ia mafai ona gafatia e tagata le taugata o le soifuaga. E le faapea o se tulaga ua tulai mai ona o le tatou faigamalo po o le a, ae avatu sao lava le talosaga a lou nei sui usufono, ona o mea ua tutupu i le lalolagi lea ua tatou faapenei ai. O lona uiga, e ao ia i tatou o taitai o le tatou atunuu, tatou silasila i se isi tulaga ina ia gafatia e tagata uma le tau o le soifuaga ua i ai. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia talu ai ona o lea ua e saunoa ua uma lou taimi, ia e ia te au foi le agaga o le faaaloalo ma le migao i lenei itula o le afiafi e momoli atu ai lau faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e momoli atu foi le faamalo ma le faafetai i lena Itu o le Maota i le tou Aiga Kapeneta aemaise foi lenei Itu i lenei foi usugafono. Atonu foi e i ai se taimi i mea taitasi o le a taumafai ai e toe avatu nai nisi tuualalo, ae paga lea ua uma lou taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia tele taimi o totoe o le fonotaga i lenei afiafi. Malo faafetai, faafetai lava i le saunoaga a le sui usufono mamalu mai Faasaleleaga 5, malo saunoa. Faafetai foi o lea ua aumai le tofa i nisi foi o fautuaga taua mo le tatou tamaoaiga. Ia atonu o lea ua faafogafoga ma le totoa le tatou Malo i tulaga uma e pei ona aumai ai fautuaga. Ae malo lava saunoa, faafetai foi le faasoa, faafetai foi le lagolago mai i le tatou Nofoa aua taualumaga o le tatou galuega. O le mea lea, malo faafetai. Ia, o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono o le tatou Maota. Oi, ia o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o le sui usufono mamalu mai Aana Alofi Nu.3. Ia, lau Afioga i le Minisita Lagolago Agaseata. Tulai le ava ma le faaaloalo e momoli le agaga o le faafetai i lau Afioga i le Fofoga o le Maota, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tusa ai foi ma le avanoa ua faapena ona tuuina mai i lenei sui usufono, ina ia faapena ona avatu se motugaafa aua le tatou Tala o le Tupe Faatatau Autu o le 2022/2023. Faatalofa atu i lau Afioga i le Sui Palemia faapea foi lau vasega Kapeneta i alii ma tamaitai Minisita. Faatalofa atu foi i le paia maualuga i le nofo a Minisita Lagolago. Matou te faatalofa atu foi i lau Susuga i le Sui Taitai aemaise le paia maualuga o lena Itu. Ofo alofa ma faatalofa atu foi i le paia o lau Afioga i le Loia Sili ma le mamalu o le Ofisa, aemaise foi le paia o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, aemaise foi Faalapotopotoga Tumaoti. Faatalofa atu foi i lau Afioga i le Failautusi ma lou Soa, aemaise le paia o le aufaigaluega o le Maota Fono nei. O le a ou le toe paopaoina faa-tupeaumuli o taulafoga paia ma sa ma mamalu, aua o paia lava mai le vavau e oo lava i le faavavau ua uma ona aisa. Ae ua manatu o Samoa o le maea na tatau mai matafanua nai posamese seia paia siuofanua nai le lualoto o alii, tulou ia, tulouna lava. Ae momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Minisita o Tupe ma le Matagaluega, ona o lo outou fitaituga ma lo outou vaili i mea lelei, o lea ua outou tapena ai ma fuafua ai lenei Tala o le Tupe e fua i le tatou tamaoaiga, aua le lufilufi ma le faasoa limalelei i Matagaluega aemaise Faalapotopotoga a le tatou Malo. Ia lou itumalo e, Aana Alofi Nu.3, ia tapuai maia ma se manuia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na ou sau lava i le ala o lo o taoto liaga o le sami, ona ou manatua lea o le fautuaga a Puipuialii ma Leuluaialii i le tama o Li'atama, ina ua ia faailo le ususu malo ua maua, sau ina e ui i toa, aua ne i e ui i fuaialoa, ne i maumau ao le tauese. O le a tau maia na o le auga o aute ma fatu ai le titi ma sui ai le faasolo, ne i maumau lou avanoa ua tuuina mai. Manatu le manatu autu o le Tala o le Tupe, e i ai faaupuga faatupulaia le tamaoaiga mo le manuia o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le agaga lea o le faafetai, aua o lea ua faamuamua tagata. Aua o le manulauti lea e pei ona fafatu ai le tatou Tala o le Tupe e pei ona faasoa mai ai le tamaoaiga i le tele o Matagaluega. A o le fesili; e faapefea ea ona tatou faatupu le tamaoaiga? O lou nafa ma lou nafa, o la'u ma lau, o le tatou faamaite lea ma faatino. E le na ma le laina le mafuaaga ua tatou matauina ma tatou molimauina ua mafua ai ona oo mai o tatou laueleele ma o tatou laufanua mafatiaga e pei ona mafatia ai le lalolagi atoa, ona o vesiga ua mafua ai ona taugata le soifuaga, e pei foi ona maua i saunoaga ma tuleiga o lenei aso. Ae manatu le taofi, afai o lea ua uma ona tapena faafafine toaga i latou o lo o i ai le tomai ma le poto faapitoa e fua i le tatou tamaoaiga, o mea ia ua i o tatou lima. O lona uiga o le a fai i ai le faasoa, o le a fai i ai lau faatinoga tatau i le faamuamua e tatau ona ave i ai le faamuamua. Ona i ai lea o le taofi, o lau e tau ina fesoasoani ai e faamaite le faatupuina o le tatou tamaoaiga. O le auga lea ma lo tatou aoga lea. Muamua, o le ausia o matatia fuafuaina e pei ona faataoto mai e le Tala o le Tupe. O le ausia o matatia ua mafai ona ausia vaega o le tamaoaiga o lo o faapena ona tatou tilotilo i ai ma vaavaai i ai e ono maua mai ai. Lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, o lau faasoa, Afai o lea ua matua taugata le suauu, o le suauu o ia lea o lo o taitaiina le taugata o le soifuaga i le taimi lenei. Aua e oo lava i lou tunoa, e oo lava i lou femalagaai, e oo lava i le faatinoga i totonu o lou ofisa, e i ai lava le aafiaga o le suauu, ma ua mafua ai ona mafatia le taugata o le soifuaga. Ona i ai lea o se fesoasoani ma le faasoa, le tatou malosiaga faafouina. Tele faletetele, a o i ai se Tulafono e mafai ona faataoto ma faataatia ina ia faapena ona tapena ai faletetele, fale gaosioloa, falefaigaluega, e oo lava i faleaoga, falesa, o maota o faafeagaiga, o fale ia, po o maota ia, afai o i ai se Tulafono pe ono tapenaina se Tulafono ina ia fausia faapitoa ai fale nei, a ia faapena ona faataoto ai le tatou solar system, solar panel, ina ia faapena ona teuina ai ma aoina ai le malosi o le la e fesoasoani i tulaga tau le eletise o le malosi faafouina. O le Matagaluega o le MCIL, o le Matagaluega o Faatoaga, o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Faafetai o lea ua tino mai le faamoemoe, sa fauao faupo ina ia faapena ona lalafo atu le tamaoaiga i aao ma lima o itumalo, i lima o tagata, ina ia faapena ona fatu ai ma atinae ai itumalo taitasi, fua mai ma tupu mai le tamaoaiga e toe foi mai i totonu o le Malo ina ia faapena ona faatino ai ana galuega. O le fautuaga la, o lea o le a faatino fale e faapena ona nofoai ai le aufaigaluega ma faatino ai aoaoga a le Komiti o Itumalo. O le mea lea e tatalo atu ai ma lou talitonuga, o le tele o nei atinae, o i lava i mea tau faatoaga, o mea tau faigafaiva. A o i e mapuna ae ai le malamalama ma le tomai pe afai e galulue faatasi Matagaluega nei ma itumalo, fonotaga a itumalo nei, e auina atu i e o lo o i ai le silafia ma le tomai ina ia faapena ona aoaoina ai itumalo nei. O le lava o le silafia ma le tomai, o le faigofie foi lea ona faatino manaoga ma faatino atinae. Le Matagaluega foi lea mo aoaoga ina ia faapena ona i ai le silafia o le tagata i le paketiina o ana tupe ma le fausiaina o lana pisinisi, tasi lea vaega e tatalo atu ai, ina ia faapena ona oo atu le aoaoga lea, ina ia mautufaga ai i latou e faatino ai le faamoemoe e pei ona aumai ai le faatuatuaga ma le faamoemoega o le tatou Malo. Ua saunoa nisi sui usufono i mea e tau o TVET providers. A oo ina tino nei le faamoemoe ma amata le faamoemoe lea o le tai $1 miliona, e i ai lou talitonuga e i ai isi galuega e faaopoopo atu. E moomia le silafia i le faaaogaina o masini, masini tetele, o lea o le a aapa i ai itumalo ina ia faatino ai a latou faatoaga. E moomia le silafia ma le atamai ma le agavaa aua le faatinoina o faigafaiva i le gataifale. E le gata i lea, o vaafagota. O le tatalo, faaluaina ma e lagolagoina le taofi, a lava a tatou TVET providers, o i lea o le a agai i ai i latou e saili fesoasoani, saili malamalama ina ia maua ai le silafia ma le iloa e faatino ai vaega nei, aemaise ai le tausiaina ma le vaaiga o masini nei o le a faaoo mai. O a tatou avanoa faa-aperenitisi, tatalo ma le agaga o le lototele ma le loto faaaloalo ina ia tausolomua tatou Matagaluega, o Faalapotopotoga ina ia faapena, o faamalosia i latou ina ia faapena ona o atu e faaauau a latou aoaoga i le vaega o le PSET o aoaoga faaauau. O le vaiaso na tuanai atu nei sa ou auai atu ai i le sainiga o le Maliega Faaauau a le SQA, o le APTC ma le NUS, o lea ua toe faaauau le fesoasoani a Ausetalia. O i o le a mafai ai ona agai atu i ai le toatele o i latou e mafai ona faaauau ai a latou aoaoga, e pei o le palama, o le inisinia, o le faaeletise, o le faakamuta ma le anoano. O le fesoasoani ua tuu mai i tatou uma, ia faaaoga. Leaga a ola aoaoina ma atamamai, e mafai ona faatino ai le manaoga o le tatou Malo ma vaega o lo o moomia. O le Matagaluega o le Taui mo Faalavelave Faafuasei. Manaia ia o le fesoasoani a le NPF, manaia foi le faamaite. Ae i ai foi se talitonuga ma se tuualalo, e uma ane lava lou olaga faigaluega ua e ausia le 55 tausaga, ae le i faapena ona afaina oe i se faalavelave, o lona uiga o lau tupe lea ua e fesoasoani ai i le isi ou uso, le isi tagata. Ae a ita? Ae a ita? O se taui lena, o se tatalo lena. O le a sina vaega o lata saofaga mai lenei 30+ tausaga e le ono maua ai se fesoasoani mo ita? O le tatalo lena. Ona ou oo mai lea i manaoga o le itumalo. O lea ua saunoa na o manaoga fou, ia, a o manaoga faaopoopo. Tatou Samoa Land Corporation, Afioga i le Minisita, o Nofoalii, a faataunuuina nei le faamoemoe lea, o le miliona mo poloketi i tua i itumalo, ua le iloa po o fea le fanua o le a faapena ona faatino ai. Aisea? Tai i le aai e faapea le tele, ae oo atu i uta ua faapenei. O tuamaota, tualaoa, seia paia lava le falepuipui i Tanumalala. O le vaega lea e tatalo atu ai ma le faaaloalo, ina ia mafai ai ona tino le faamoemoe ma le manulauti o lo o tatou tulimataia, ia atinae o tatou itumalo, ina ia faatuputeleina le tamaoaiga. I outou pasi atu ma lo outou agai mai, o outou silasila i luga o le gataifale, mai lava i le vaitaimi o taaloga foi sa tatou talimalo ai, masalo na o le nuu lava lenei e ese foi ma le matautia o latou foi tapenaga ma le latou foi faamaite. Ma lou talitonuga, tasi lea faamaite ma lea vaaiga, na matua tele mai ai turisi mai totonu o le tatou atunuu. O lea foi ua outou tagatagai i lenei vaitau, ua sui foi le vaaiga, sui foi. Lau Afioga i le Minisita o Turisi, e i ai se fesoasoani, e i ai sau faamaite ina ia faapena ona tupu, tele ma matagofie ma mautu sia foi faamaite. Na saunoa le sui usufono ananafi, o Nofoalii ua au le auala i uta i le auala lea mai Aleisa. Sa ou le faalavelave i ai ona o le saunoaga faataupou. Ae ina ne i te i ua ela ai le silasila a le Afioga i le Minisita, leaga o lea ua e asia sao lava lou nuu. E leai se auala a Nofoalii ua oo i le alafaalava lea, na o Fasitoo-uta, Faleasiu ua oo i le auala lea. Na ona ou faamanatu atu, e le o se talosaga fou, a o le faaopoopo atu ma le faasao o saunoaga ina ne i aveseseina ai lau Afioga. O si ou nuu o Leulumoega, o lena ua taoto atu foi ua uma ona asia vaega e pei ona manaomia ai. Ae ou te talitonu, leaga e fua lava i le aofaiga o le seleni ua i ou aao. E ui lava ina tatou faitau ua se taimata, ua se taitaliga foi, ae aoga foi le tuitui pea, tuitui pea e toina mai i se taimi lava e le toe mamao. O lo o i ai nai fale komiti o si o matou nuu o Leulumoega, e 3 fale komiti. Lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, o le saoga, e $10,000 le fale komiti lea na e saunoa i ai, ina ia manino ona o lo o faapena ona faafofoga mai ma tuu mai le latou talosaga i lau Afioga i le Minisita. Foi mai lea o se leo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei lava ona matou fai atu, e fua lava le ta i le tea, e fua lava lo tatou galulue ma le faatinoga ma le tatou manaoga i le tamaoaiga ua i o tatou lima. Ae ou te talitonu, o le faatinoga ua tapenaina e le Afioga i le Tamaitai Minisita ma le mamalu o le Matagaluega, ua tapenaina lava ma le atoatoa. O lo latou talitonuga, o lo o gafataulimaina le tatou tamaoaiga e faatino ai o tatou manaoga. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa, faafetai foi i le paia o le Maota. Tau ia ia manuia le faigamalaga a le tatou Taitai le Afioga i le Tamaitai Palemia, ina ia faapena ona i ai le taeao o muamua, toe taliu mai ma le manuia, faafetaia le Atua. E faapena foi i lena Itu, ina ia faapena ona atoatagi lo tatou faamoemoe aua le tatou veloga aso. Manuia le Fonousu a Samoa. Soifua ma ia manuia. Ua faamalo faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Aana Alofi Nu.3, lau Afioga foi i le Minisita Lagolago o Aoga. Malo foi le saunoa faatamalii, faafetai foi mo le fesoasoani foi aua foi le tatou Tala o le Tupe, aemaise foi o nisi o manaoga o lou itumalo. O lea lava ua faafogafoga atu le tatou Kapeneta, faamauina foi faamoemoega taua ma faamoemoega lelei o le itumalo. O le mea lea, malo lava saunoa, faafetai foi faasoa. O lea foi ua lagolagoina le tatou Tala o le Tupe, faafetai. Ia, o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono mamalu o le Maota. Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o le Afioga i le Tiakono Toeaina, le sui usufono mamalu mai Gagaemauga 2, lau Tofa Seuamuli. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa foi o lenei itumalo. Ia, o ia foi o le tai papau e avatu foi ni nai motugaafa aua foi le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2022/2023. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te muai faatulou atu i le paia o lenei Maota, i le afio o lau Afioga i le Sui Palemia ma le paia o le Kapeneta, afio lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai ma le paia o sui usufono mamalu o le Palemene. E faatulou atu i le tapuaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega aemaise o Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo. Lau Susuga i le Failautusi ma le Ofisa o le Fono Aoao, ae a le paia o malu o le Malo aua le puipuiga o le saogalemu o lenei Fonousu. Ou te faatalofa atu i le tapuaiga a Samoa aoao, aua le tapuaiga i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ae a lau Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou faletua. Lau Afioga i le Faamasino Sili, le paia i alii ma tamaitai o le Faamasinoga. O le paia lava lea aua le afio o Tama ma o latou Aiga, o Aiga foi ma latou Tama, le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Le tapuaiga a nai o tatou uso i Sasae, le faigamalo a Tutuila ma Manua, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma le Launiu na Saelua, ae a le paia i le afio o le Laau na Amotasi, Faatui o Tootoo ma le mamalu ia te oe le Manuatele. E le faaitiitia le faatalofa atu i le tapuaiga a Taitai o Ekalesia, aemaise o le au nofo tatalo i so o se fatafaitaulaga e le gata i Samoa nei, ae faapea foi i atunuu e mamao. E faatalofa atu i le tapuaiga a Samoa aoao, o lo o faapea ona tapuaia faiva o lenei Palemene, o lo o tapuai mamao mai i so o se tafa o le lalolagi. E le galo lava Afia i si ona vao i le tapuaiga a si ou itumalo, Gagaemauga 2. E pei lava ona matou talanoa atu, e le fou i la outou faafofoga lou leo. O le ao o le po, o le po o le ao, tatou te mafuta i aso uma ma vaiaso uma. Malo le tapuai. Le paia o le Aiga Sa Peseta ma lo outou Maopu, le afio o Maiava ma le susu o Mataia, le alaalatai o le mamalu o le Faleiva, Matautu ma le malu o Falefagamalo. Ae a le tapuaiga i lau Tofa le Aitutagata Mauigoa ma le mamalu ia Satoalepai. Le tapuaiga a le aufaitatalo o le talalelei a lou itumalo, nai ou tama ma tina matutua, le ituvai o faletua ma tausi ma saoao ma tamaitai, seia oo lava i a tatou fanau. Tapuai maia o le a fai sona tatou sao aua le lufilufiina o le tamaoaiga o le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2022/2023. O le aso 27 o le masina fou o Iulai e atoa i ai le tausaga talu ona ulufale le faigamalo lenei, aua le faatautaiga o le sa o Samoa i ana upufai, aemaise o le tau faasoasoaina o lona tamaoaiga. Ae a fua i galuega lea ua mafai ona faatino i totonu o lenei 11 masina, Momoli atu le agaga faafetai. Vaai atu lava tatou te le o mafuta ma le afioga i le Taitai o le Malo, lau afioga i le Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, malo le lototele, malo le onosai. O le molimau a lenei itumalo, fetaiai lava le fia fai measili ma luitau, aemaise o le uisa mai o tagata, folau pea ma le faatuatua i le Atua e manuia ai outou faiva. Lau Afioga i le Minisita o Tupe, faamalo faafetai. Le paia o le Aiga Kapeneta aemaise le Matagaluega o Tupe mo le tapenaina o le Tala o le Tupe mo lenei tausaga. Malo le limalima, malo le tauatai. Ona amata atu lea o se upu a lenei itumalo, lau afioga i le Minisita o Tupe, faafesili atu po o fea ua fai i ai tusi talosaga e uiga i pasi. Ou te iloa pasi afai e faamatuu atu i le taimi lenei, ia o lona uiga e tasi lea vaega e fai ai ofisa o itumalo. Aua ou te iloa e leai se isi pasi, e leai se pasi o toe lelei i lenei taimi. O lea lava ua ou tulai mai loa avatu le talosaga i le pasi, ia o la e oo mai nei i le aso, e le i tali mai lau afioga i le Minisita. O aseta a le tatou Malo o lo o i Vaipouli, fesili atu i le afioga i le Minisita o Aoga, ia e le o i ai sona silafia i lea vaega. Lau afioga i le Minisita o Tupe e uiga i aseta nei, o lea ua se vaitau o le 8 tausaga talu ona le toe faia se aoga i Vaipouli. E vaai lava ma le momomo o le loto i nei aseta taugata. Maumau apa, maumau laupapa, ua sosolo ai le vao vaeatu le paia o le Fono. Lau afioga i le Fofoga Fetalai, maumau nei aseta taugata a le Malo. O le talosaga a lou sui usufono, e a pe a faamatuu ane mo lenei itumalo o lena e tafalalata ane, faasoasoa mo nai aiga o lo o i ai le lava le faasoa, e fai ai ni o latou fale apitaga. E le faapea e fai atu le sui usufono e manao i ai le sui usufono. Ua lava ma totoe nai faleoo o lo o i ai e nofo ai le sui usufono latou. A o le lautele o le itumalo, ia o lea pei e tau avatu ai se talosaga i lau afioga i le Tamaitai Minisita, leaga e le o se mea lelei le mea lea o le tu ia matou o le faleaoga, ae omai nisi i tua o le motu i Savaii tala malaa. O le mea lea ou te talosaga atu ai i lau afioga i le Tamaitai Minisita, se i silasila ane i lea vaega. Lau afioga i le Minisita o Faatoaga, faamalo faafetai le taulamua i le taumafaiga o le gagauina o le vao. O le iuleo lava lea ta te faalogo i ai ua taugata le soifuaga. E leai se atunuu e le tamaoaiga i le laueleele e pei o le atunuu lenei. Na ona toto lava nei ola taeao, selesele ia Setema po o Oketopa, faamanuiaga a le Atua. Ia o le a le mea o le a mafai ma fai pe afai na o le taoto, taoto, faatalitali i le Malo? Toaga e gagau le vao vaeatu lava le paia o le Maota, fafaga povi, fafaga puaa, fafaga moa, mea lea e tua i ai le matai Samoa. A o le tulaga e pei ona i ai ua taugata le pusamoa, taugata le pusa mamoe. Lou lava sui usufono leaga o le matai tautua, o lea o le a atoa lou 60 tausaga lea ua ou oo mai nei i upufai a le atunuu lenei. A ua leva ona tautua, amata mai tua i le tunoa, lea ua faaiu mai i le fale o le atunuu. O tulaga i le aso lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, silasila ane i le niu, po o le a se metotia a lau Afioga i le Minisita e toe to niu atoa ai le atunuu. A silasila i tuamaota ma tualaoa i so o se afioaga o le atunuu, o le matua vaotu le mea vaeatu le paia o le Fono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, O le niu, i lou lava talitonuga, o le tamaoaiga lea o le atunuu, ma e au tupulaga, e au tupulaga le niu. O le mea lea lau Afioga i le Minisita, se i silasila ane lava i le tafa lea, po o le a sau metotia, a o le a sau auala e faaosofia ai le mamalu o le atunuu latou te toe totoina ai le niu. Tulaga i talomua, faamalo faafetai. Ua ai lava ma le fiafia o le loto. E i ai foi le talitonuga o lenei Matagaluega, a le malu le tulaga i sui o nuu ma sui tamaitai ma faamalosia nuu e o e galulue, e le fua mai faaeleeleaga ia e i ai nei le uluai faaeleeleaga pei ona saunoa i ai le Minisita. O le mea lea lau Afioga i le Minisita, ia o nai vaega ia. Lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, o le falemai lava lea i Vaipouli, le falemai lea ua fai sina mafatia o le matou itumalo e tau totogi faauma le loan. O le mea lea e talosaga atu i lau Afioga i le Minisita se i silasila ane, ou te le iloa po o le a le mea ua le toe sau ai se fomai i Aso Gafua e vaai gasegase pei o le mea sa i ai. Ia, po o le mea o silafia e lau Afioga, ia po o le mea o lo o fai lava i tua. O le upu e aumai, o tulaga lava ia na i ai le Koviti-19 ma vavao na amata mai ia Mati, ia lea lava o le a faasolo ai lava. O le mea lea lau Afioga i le Minisita, o le talosaga lea. O le fale faamamatoto i gauta i Motootua. Ou asiasi atu i le isi aso e vaai lava ma le faanoanoa i le tuai le fale, ae toeitiiti lava le iloa atu totonu o le fale i le vaoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou fesili atu i le isi tamaitai fomai lena e i ai, e sau le tamaitai na te le silafia au. Fai mai, faamolemole tama ou fai atu, o e silafia o au o le sui usufono? O le a le mea ua le faamama ai le mea lea? Ia toe mei loa. E le aoga le o atu i tua o le Matagaluega o le Soifua Maloloina e vaai le tumama lautele o nuu i tua, ae oti atoa totonu o le taulaga. O le mea lea lau Afioga i le Minisita, ia ne i meaane ua e aapa i tua ae galo ai totonu o le siosiomaga o le Matagaluega. E momoli le agaga faafetai i le Afioga i le Fomai, le Afioga ia Fuimaono Lea Aleki, e malaga atu lava i Savaii i faaiuga o vaiaso, ua tau leai ni mai e aumai i Tumua nei e fai togafitiga. O lea lava ua malaga atu lava i Savaii i se auala e faafaigofie i le fomai aua le faiga o togafitiga a tatou i Savaii. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli atu ai le agaga faafetai i lea foi tamalii o le atunuu. Lau Afioga i le Minisita se i silasila ane i se taui talafeagai mo lea foi tamalii o le atunuu ma lana auaunaga. O le faamanuiaga lea tatou te avatu, e tali mai le Atua ae umi ae faatali. A o se taui talafeagai i se taimi vave, ia lea e tau avatu ai se talosaga. Lau Afioga i le Minisita o Leoleo, e saua foi i lau upu talu ai le Lipoti ia mo i latou foi ia e malaga i atunuu i fafo i so o se mafuaaga. O tulaga o lo o i ai malaga mai Savaii, ae 3 aso e faatali ai. O le a se silasila a lau Afioga i le Minisita i se auala faafaigofie mo matou i Savaii, aemaise lava o le pau mai lea pe 2 ni nai aso e faatali ai ma maua. A o le tulaga o le auaunaga a le Matagaluega o Leoleo, si o matou foi pou i Fagamalo, ae tainane foi le matou motu i Savaii ma Upolu nei, e momoli le agaga faafetai i le soifua tautua i le malu o le Malo. Pau lava lea o le mea e talosaga atu ai, ia e lagona lava le momomo o le loto i nai leoleo i le faalo pe a ta alu atu, a o le faalo foi e le alu fua, e le alu fua le faalo, e tatau foi ona tuu atu sina mea leaga o tatou o matai. E faapena lava le… ae talosaga i le malu o le Malo, ia afai foi o ni aga masani, ia o lena e i a outou Afioga i Minisita, a o matou nei o sui usufono, se i faalo foi pe a oo i le matou taimi matou te Minisita ai matou. Ia, Minisita o Galuega, o le vaiaso talu ai e alu atu o taufetuliga a loli a le kamupani a le Otto, aemaise o le loli ta. Fesili lou mafaufau po o i ai se auala o FK i le itu lea i sisifo. Ma lou alu atu, o le matou polokalame na fai i Papa, ia, o i i le faaitu lea i sisifo. Ae na o le faga lava o le ta, alu ma le maamaa, ae tumau lava le omoomo, le mea foi lea o le galugalu e tusa e leai se mea na o le faga lava o le ta ae alu ma le maamaa ae tumau lava le omoomo foi lele o le galugalu. E fou luga ae tuai lalo. E pei lava mo le tagata foi lele e taele le ulu ae le taele vae vaeatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Maota. Lau Afioga i le Minisita po o e silafia lea mea. E ala ona maumau o tupe a le Malo. O le galuega lea e tala atu o le sikivi, lau Afioga i le Minisita, faafetai tele lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Ia, se i fai mai se malologa a le sui usufono mamalu leaga o lea ua taua le suafa o le Minisita o Galuega Tetele. Tulou lava le Maota, o au e taele uma lava mea uma, lalo ma luga ma mea uma lava. Ae ou te talitonu o le auala lea e taua e lau Afioga, o le auala tonu lava lena na faia pe se ua fai faafa ea e Peseta e le lelei. O lea la ua taumafai atu e tau faalelei le auala lena i talaatu o Manase, lena la e i ai le mea lena pei ona taua e lau Afioga. Ae oi leaga o lea ua le i i le... Ia o le mea lena, tele ia o tupe a le Malo na alu i le kamupani a Pese lea e le lelei ona fai. Ma le faaaloalo. Ia, leaga o lea e le o nofo mai le Afioga i le sui Ioe lau usufono. Afioga E i le i ai le Fofoga manatu Fetalai ona e le o i i le sui usufono mamalu. Ae tau ina faamanatu atu i le Afioga i le Minisita, masalo ua 20 tausaga e le toe faia e Peseta ni auala. Ia, malo lava faafetai, o lea foi ua faafofoga mai lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia o lea ua manino lea tulaga, ae faaauau mai le saunoaga. Ou te malamalama i ai i le kamupani na faia talaatu o le Sikivi, leaga toeitiiti atoa le tausaga. E le i atoa se 10 tausaga o le galuega lea ae ua matua omoomo leaga lava. O le ala foi lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o lenei Palemene, o tupe maumau a le Malo. Ia aua leaga o lea e le o afio mai i i le sui usufono mamalu. O le tulaga i lau Afioga i le Minisita o Galuega, ia faafetai tele lava. Tele au tusi talosaga e avatu i lau Afioga, ua pei o oe o sau teine foi lele, tusi, tusi, ia e i ai lava le tusi ua tali mai, e i ai foi le tusi po ua avatu po o fea se mea ua oo i ai. Ae faafetai i lau Afioga i le Minisita e tusa ai ma le tali mai o tusi. Ia, o lea lava e nofo lenei itumalo aemaise le matou pitonuu o Safai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea e fia Se i tulai faasao. mai lau Afioga i le Minisita Ou o te le o Galuega Tetele. iloa, ou te le o iloa po o fea lea e agai i ai tusi a le sui usufono mamalu. Masalo o lou failautusi ae le o au lea e aumai ai lau... Ia, fai ma siaki au tusi po o oo lelei i le Minisita. Ia, faaauau le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Saunoa mai lau Afioga i le Minisita. Ou te faaamuia i le sui usufono mamalu, na o le sau lava nei toe tali taeao lana tusi. O au toeitiiti 20 tausaga e le talia sau tusi. O le mea lena e faamanatu atu ai i lau Afioga, aua e te popole. 5 foi tausaga o Papalii e le taitai lava talia sau tusi. Ia, leaga o lea ua taua le suafa. Ia manatua foi lau Susuga Papalii o lea ua e tapunuu i le taimi lenei. E lua mea sese la e fai. E sese le igoa la e tau ma e sese foi lana tala lea e fai. Ma te le Lau fetusiai lava Afioga ma i lea le tagata. Fofoga Fetalai, o Papalii na ou faia e le o Tapunuu. Ia. Ia, le afaina, ae pau le mea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ma te le fetusiai lava ma le Afioga ia Olo. O le sao lea o lau tala lea na fai? E le o oe o se teine i lau tusi atu ai. Ia, ou te iloa o lea ua manino lea tulaga. Ia, o ala o fetusiaiga lau Afioga i le sui usufono mamalu, fai ma siaki au tusi po o oo lelei i le Minisita. Faaauau mai le saunoaga. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E le fou i lou usufono le mea o le fai tusi. Faafetai i le Afioga ia Tapunuu, vaeatu lava le suafa Papalii, ua na tali lelei mai le Susuga Papalii i lau tusi lena na aumai e uiga i le matou auala. Ona avatu lea o le iuga a le Kapeneta ia Fepuari 2020, le auala e alu atu i Satoalepai taamilo ae tau i Fagamalo i le lagoto. Ae fai atu le auala, na o le alu atu lava uma i Satoalepai, ae o atu loa toe amata atu i le lagoto fai mai o mita na totoe i Satoalepai lea ua fai atu ai i. Alu atu loa na o le 1 le kilomita la e… ae le i faia le isi 1.2 kilomita. Papalii, faafetai tele lava. O lea la ua ou tatalo i le Afioga i le Minisita, o le iuga, e ese lava le fai mai o le iuga a le Kapeneta a fai loa e le toe suia e se isi. Ae faatoa ou iloa lava lea ua sui e le sui usufono talu ai le faaiuga lea a le Kapeneta. O le mea lea i lau Afioga i le Minisita, ia, toatele o le matou nuu ua nonofo i uta, ua matua toatele lava. O le vaega lea o le auala, silasila ane, afai foi ua utiuti lau faasoa, tusa lava pe na o le alu atu o le masini e sua e aveese le ta foi lele leaga ua tele ina leaga. Tusa lava lea pe ai pefu ai lava lenei nuu alu faatasi ai lava, a ia lelei le feoaiga. Lea lau Afioga i le Minisita vaeatu le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Palemene, ia aua ou te iloa o le lauga mulimuli lava lenei o lenei po. O le tulaga i patupatu. Lau Afioga… Se i malie le sui usufono mamalu se i tulai mai le… E le fia faalavelavea le lauga matagofie a le Afioga i le… O se mea e fia faasao po o se mea e fia faamalamalama? Leai na ona ou… leaga e tau mai au i lana lauga. Oi. O lea la e acknowledge, faafetai i lau Afioga. Ia. O le tou itumalo, masalo o le itumalo lea i Salafai o le tele ia o galuega fai i lou taimi, ona o mataaga na e i ina i vaitafe foi ia e feoai ai laumei, o le isi mea lena na ave i ai le faamuamua i lou itumalo. Pe faalua pe faatolu ona ta lou auala i le agai atu lea i… O lea la e te faafetai mai aua e manaia le galuega sa fai. O ni mea o totoe, ia, le Afioga ia Olo. Ia, leaga o lea ua e toe taua le Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ona o lea foi ua taua lou igoa. Ia, saunoa mai lau Afioga i le Minisita. E ma te au faatasi ma le Afioga ia Tapunuu i le tulaga pei ona taua e le Afioga i le sui usufono mamalu. O i i le faaitu lea e sao ai le saunoaga a Tapunuu, tele lava le tulaga o le atinaeina o auala galue ma mea faapena. E moni o le auala lea e saunoa i ai le sui usufono mamalu, na ou alu atu e tatala le galuega sa faatino e Tapunuu, ua faatolu ai lea ona fai. Ia o le mea foi lea sa ou faamalulu ai foi i le uso a sui usufono, e onosai mai ae se i faaoo se faamuamua i nai isi alaalafaga i auala e le i faia muamua, ae tuu lana faafa se i maua se taimi e maua se tupe ona fai lea o lana faafa. Ae se i… Ia, ae aua le mamafa tele i lou finagalo le palota faapea e le… Leai, e te tulai lava oe ona o lau tofa faaali i totonu i i. E te le malo i ni auala. O le tofa lava ma le faautaga a lau Afioga lea ua faafofoga le itumalo, e maoae ma e ailoga e toe i ai se suiga e toe faia. Ia, e talitonu foi o lea ua talifuaitau le Afioga i le Minisita, ia o lo o faasoa lava le Minisita i le tatou atunuu. O le mea lea, ia, o le mea sili lea ua faafofoga mai i le saunoaga a le Minisita, ia o lo o faasoasoa aua foi le lautele o le tatou atunuu, ia ma lou foi itumalo i se taimi. Ia faaauau mai le saunoaga. Ia, faafetai i le Afioga i le Fofoga Fetalai. O le tulaga i patupatu, ia, o le Ekalesia lea VOC i Saleia, o le latalata ia i le auala. Ia, e avatu le talosaga, e le aoga le tupu o le faalavelave faatoa avatu le talosaga. Ae lelei le avatu o le talosaga ae le i tupu se faalavelave. Ia tupu ae se faalavelave e uiga i fanau aoga Aso Sa ma lotu i afiafi po, i se isi e aafia ai le soifua ma le ola, a o lea ua avatu i lau Afioga i le Minisita. Aemaise lava o tatou patupatu ia o le auala i Savaii, e eseese lava ata o patupatu. O le isi patupatu ua tele tele i luga le ogamanava vaeatu le paia o le Fono ma le Fonousu a Samoa. A o le isi patupatu, o le manaia ia o le aemaise lava mo taavale laiti. E pei lava ona ou fai atu o lea o le a 60 nei ou tausaga, ae faatoa ou fealuai lava lea i se taavale fua e fealuai fua a le Malo. E le gata i le taavale a o le utufua. Semeamanu lava le mea a ta oti ta te le i fealuai i se taavale e utufua e le Malo. Ia, o le mea lea, Toe 2 minute o le sui usufono. aemaise lava le o taavale a matou ia, e ala la ona ou talosaga o matou taavale leaga ua taugata parts o taavale. O le mea lea lau Afioga i le Minisita, se i silasila ane i patupatu ia o auala i Savaii. Manaia le alu atu i Apia nei i Malua, e laugatasia lava patupatu. Lau Afioga, na o se mea e puupuu lava le faamalamalamaga. Ia, saunoa lau Afioga i le Minisita. E moni le saunoaga a le sui usufono mamalu i le eseesega o specs i le faiga o patupatu, ia po o tatou humps foi ia. A silasila lau Afioga ma le mamalu foi o le atunuu, e ese le maualuga o patupatu ia e fai i luma o faleaoga, ia ma luma o falesa, ia ma luma o atinae foi ia turisi lea e silafia e fai lava si maualuluga ina ia taofi lelei ai taavale. A o isi la patupatu foi ia, ia lea pei na o sina slow lava toe alu. A o patupatu ia faamaualuga lea e ese ai lau silasila, ia e manaomia lava le sefe o tamaiti aoga, o tamaiti fanau foi i Ekalesia i luma o malumalu. Ia faapena foi luma o… aemaise lava lou itumalo aua e tele a tatou atinae turisi o lo o i ai, o lea e pipii mai luma o le auala. Ia pei o se faamalamalamaga lena lau Afioga, ae faafetai mo le finagalo faaalia. Malo faafetai. Ia faaauau mai le saunoaga a le sui usufono mamalu, toe tasi lou minute. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e usitai lava le sui usufono o lenei itumalo. Ia e silafia foi e lau Afioga ma le tofamamao a lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tasi lava le leo o lenei itumalo i totonu o le Maota, e le pei ona i ai isi itumalo e tailua o latou sui. Ae ui o lea, ia, e usitai lava. O tulaga i femalagaaiga vaa i Aso Sa lau Afioga i le Minisita, ia leai o le talosaga lava ia a tagata e ave i ai lou leo e faaleo atu. Ae a pe a lua malaga mai Savaii lua malaga atu i inei, pei o le mea sa i ai e lua mai o fa atu i inei, ia ma le lua atu i inei ma le fa mai o, aemaise lava le Aso Sa. O lea e taatia atu i ou tafatafa, aemaise o i le uafu i Salelologa, o le tetele ia o omoomo na e i ai i le vaega. O le vaega lea e taunuu i ai matou foi ia e faatali ai pasese aua o outou ia e toe o atu lava outou omai i le pito lea e i ai le faaeeina o taavale, a o matou ia e o i le itu lea i tai, ia o patupatu la e talosaga atu i lau Afioga e tasi lava sina uta mama ia uma. O le tulaga i le Minisita o Galuega Faavaitaimi, ia leaga o lea e le o afio mai le Afioga i le Minisita, ae faafetai tele lava mo lea foi atinae. Ia, Minisita o Faamasinoga Aumua, malo faafetai le lototele. Tele o le suiga ua i ai le Matagaluega i lenei vaitau. O le vaitaimi ia i le 1989 ae i ai foi nisi ua avea nei ma Sui Peresetene o Faamasinoga a o faauluulu i ai le Ofisa o Faamasinoga, o le faigofie ia toe i na vaitau o mea tau faamasinoga, aemaise lava mea moomia. O le vaitaimi lenei i lata oo mai, ia, tele o le suiga, tele o le suiga ua i ai nei. Ia, pei na ona matou faapena atu leaga ua leva foi ona ota fai faamasinoga taita, a o le tulaga lena i lau Afioga i le Minisita, se i silasila ane i lea tafa. Ia leaga o lea ua e saunoa toe tasi lau minute, faaiu atu ai lea o sa matou tala a lenei itumalo i lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, ia, lau Afioga Leota, faafetai tele lava. O lea ua tino mai le laasaga muamua o le tatou poloketi, $200,000. Ia o lea foi o le a faasau ma le $1 miliona. Ia o i lava o le a iloa ai lau peni, e le faapea foi o le a ave uma ma le atunuu ae aveese se mea ma taua, Minisita ma le Minisita Lagolago. A o le tulaga i le faasoa, faamalo faafetai. E le itiiti lau galuega, lagolago foi a le Kapeneta, ia faamalo faafetai. Malo le toa, malo foi le lototele. Faafetai foi i le Ofisa Sili o Pulega o lenei foi Matagaluega ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai aemaise foi o le Matagaluega o Fuainumera Faamauina, ia malo galulue aua foi le tautuaina o le atunuu. Ia, o se leo lea o lenei foi sui usufono, Minisita Lagolago o Tina ma Tamaitai Atinae o Nuu ma Agafesootai, o le a foi se faafofoga mai a le paia o le atunuu i lau tapuaiga Samoa ua Le a vale foi se leo, ia malu ave i fale lo outou finagalo se vaivai ma se faatauvaa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Palemene, o le a foi se faafogafoga mai ua le tautamalii se leo, ia, asu atu vai malu i puega i le tofa ma lo outou finagalo. Malilie matou te faamalulu atu foi e tusa ai foi ma se lafoga. O tulaga o le aso, le tapuaiga a si ou itumalo, ia malo faafetai, malo tapuai, malo foi le tapuai mai e tusa ai foi ma le alofaiva o lo outou sui usufono na filifilia aua foi le faalagamaea a le atunuu. Manuia le feagai ai o le Taitai o le Malo i fonotaga i atunuu mamao, manuia foi le tapuaiga a le Palemene a Samoa, maua se malologa filemu i le afiafi ma le pogisa mamalu mai, matou ola pea i le alofa o le Atua. Faafetai. Ia, ua faamalo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Gagaemauga 2, ia lau Tofa Seuamuli po o lau Afioga foi i le Minisita Lagolago o Tina ma Tamaitai ma Agafesootai. Ia, o lea ua maua lou finagalo ma nisi foi o fesoasoani mo lou itumalo, aemaise foi o nisi o aseta taua o le tatou atunuu o lo o i lou itumalo. Faafetai o lea ua faafogafoga le paia o le Kapeneta aua lava le agai i luma ma le faasoasoaina o aseta a le tatou Malo aua le tatou atunuu aemaise foi si ou itumalo. Malo le saunoa, faafetai foi le faasoa aua le tatou Tala o le Tupe. Ia, ua avanoa foi le tatou Maota mo se tasi e saunoa se sui usufono mamalu. Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o Falealupo. Ia faafetai aua o lea sa gasegase i le taeao le sui usufono mamalu, ae faafetai o lea ua tatou fono i lenei itula afiafi. Ia malo le onosai. Ia o le avanoa lenei o lau Afioga i le sui usufono mai Falealupo aua lou sao aua le tatou Tala o le Tupe. Lau Tofa Fuiono. Ia, ua faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi le paia o le Maota, aua lau Susuga po o lau Afioga i le Sui Palemia, le paia foi o Minisita o le Kapeneta, ia faapea foi le la Itu o lo o agaia le Malo, le Sui Taitai, le mamalu o le nofo a sui usufono o le Palemene o le Malo o Samoa. Ua se seuga foi ua mataina ua malo fai o le faiva, o le lupe sa tu i le tula, tu i le lima i le afiafi lenei. Ua se vaioto foi o Naifia a o se anava a le lupe nai Tapuamia, ua tatou maua lenei itula i aao faaloaloa o le agalelei o le tatou Matai Sili. Ua seu le inailau na oo i Malo, ina ua seanoi manaia le lupe, ua lele tuimalie aua le taeao ma le faafogafoga aua lauga o le aso. O le matagofie ma le faalogo, o le taua lea i le vaai i lea itu ma lea itu, felafolafoaiga i le matagofie. E ui e i ai ni nai taimi e tau to'a ai, a o le to'a lava a le tamalii, e fofo lava i le tofa. Malo faafetai. O le lauga foi a Falealupo, leai o lo o faalogologo mai foi lo matou foi itumalo, aua le nofo tapuai a le tupu faanofonofo, le paia o Aiga, aemaise foi o Maopu ma le Matua ia Lamositele. A o se faalogologo i le falefa o le tapuaiga, tasi lava ia ia Samoa, leaga o mea ua avatu ae tapuai faiva o le atunuu. O le matagofie, e faapena ona i so o se itu e ta ai lona faamoemoe. O le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2021/2022 po o le 2022/2023 aua le aso lenei ua tatou i ai i lona faatinoga. O Falealupo ia ma lana faalogologo, E muamua lava ona pasia e Falealupo le Tala o le Tupe a o le i faia se upu. Aua foi ua lava fetalaiga ma saunoaga, ia e malie lava i le faalogo le faatinoga o mea lelei, ia aua le tauatiaega o si o tatou atunuu. Ia e talitonu foi, ua tele tala i le taugata o le soifuaga ua i ai lenei vaitau. Ia ae leai e ala ona taugata o meaai a papalagi ia e lau mai i Samoa. Ioe, o mea sao lava ia mea, aua ana le lau maia meaai ia i fafo, ia lea ua masani lava tatou i si faalifu ma le koko, ia ma si tamaimoa se i tulou. Ia fai le supo ona uma foi lea o lena aso, leai se tupe e alu ai. Ae a faasoa loa meaai mai fafo a papalagi, ia o le pusa mamoe ia ua toeitiiti 500, po ua 500 lava. Pusa pipi ua faapena. Ua tatou lagona le mafatia, ona o tulaga o fuafuaga faafaigamalo, ona o le aumaiga o mea mai fafo, aua le fesuiaiga o le tau i tulaga o taumafa. Ia o le lagona ia ma le vaai, e le toe alofia lava lena mea. E tatou te o lava i le tuugamau, o le tau lava ua alu i luga. E le toe mafai lava ona toe i ai se tomai faapitoa, seiloga o fomai mamao mai o, aua le fomaiina o se tamaoaiga, ona tau maua lea o se fua laitiiti e tau maua ai se fesoasoani. Se i fai atu lava lau faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, ua maea le fale o Falealupo. Faafetai mo le faataunuuina o lenei foi poloketi taua ia. O le tulaga foi o lo o ua i ai le fale o lenei nuu, o la ua amata ona feei ai masini i totonu ua taunuu atu ma faatotoga na o le fale. Ua amata ona faaaoga, e ui lava o la e le i umusaina le fale, a o la ua i ai ona masini i totonu e faatino ai. O le mea lea e faafetai ai i lau Afioga, ona o le vave o le faapolokalameina o ia vaega taua, ua mafai ai ona laalaa agai i luga le vaai. Aua a tatou nofonofo ai lava i se mea e tasi, na o le feei, feei, feei lava, ia e oo lava ina faavaivai ai se mea lelei o lo o taumafai. O lena e avatu ai se faafetai tele. O nisi lava nuu e le i faatinoa a latou fuafuaga, ia ou te lagona o lo o taumafai uma, ona e taumafai o se mea e lelei mo afioaga taitasi. Ma i lata foi tilotilo i ia mea e tatau lava ona faamaumau e lau Afioga, o le nuu lava ua maea le latou fale ma faatino a latou fuafuaga, ia faasau loa ma lana $miliona ia, aua o lea ua manino lava le pasia o le Tala o le Tupe ua toeitiiti. Ia, pei o le tilotilo lena i ai, agai i le faasologa o fuafuaga. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe, faafetai tala manino tala malamalama. E ui lava i le faafofoga foi i lenei po po o lenei afiafi i nisi o tulaga i le pau o le Tala o le Tupe, ni tulaga faaneionapo, ia ae pei lava ona fai atu, ua le toe alofia le mea lena i so o se atunuu. Ia ua sao lava upu lea e feei ai nai Ekalesia foi lele, leai leaga ua faitotoa le tama, ua le o toe mamao le taimi. O le taimi lenei, tatou faasaga e tali faigata. Aua tatou te loto vaivai, fesoasoani lava le Atua ia Samoa, leaga o lona Faavae lea. E faavae i le Atua Samoa mai lava anamua. O le ala foi lea o le faafaigofie o talalelei ia Samoa, ia leaga o lo o tatou feoai faatasi ma lo tatou Atua. Ia faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe mo ia vaega taua mo le faaleleia aua le Tala o le Tupe. Minisita o Aoga i lau Afioga, o lea o lo o taumafai si o tatou itumalo. O le mea o lea o lo o taoto ai le tatou itumalo mai Falelima, Neiafu, Tufutafoe ma Falealupo, e fau se isi faleaoga i le mea la ua amata ona sua, la foi ua faataoto ai le malae. Ia e leai e tuu atu i tafatafa o lau Afioga, Se i e silasila ane i ai, ua mamao tele Asau ma nai a tatou fanau. E usu mai i le taeao po, e taunuu ua ta le 10 i le taeao, ia alu atu ua le maua le amataga o aoga, pe afai e le maua ni auala. E tilotilo faapena i le taumafai ina ia faafaigofie tulaga o le feoaiga o fanau. O le mea foi lenei ua tutupu ai le tele o le mau faalavelave i fanau tamaitai, ia ona o luga o auala e feoai ai. Ae o le latalata o le mea e aooga ai, ia e savalivali lava i ai. Tuu atu i tafatafa o lau Afioga i le Minisita o Aoga, silasila ane i ai i si o tatou itumalo, ia ua lava le alu atu i Sataua agai i Asau, ia e o latou agai i Matia ma Tiai Ituau e aooga ai, ae sau agai i Falemoa le tatou vaega, ia i le malae o taatiti ma tuaiaufai ma le Tonumaipea ma aiga, ia e amata ai i ina le tatou vaega. O le tatalo lena i lau Afioga, lau Afioga i le Minisita o Aoga. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Se ua ese lava lenei vaitau ma le tele o le talomua ua faaoso i le gaoioiga o lo o faatino ai galuega. Faafetai tele lava. Ia o se mea e mimita ai le faalogo i lea afioaga ma lea afioaga. Ia, o lea lava e tilotilo, o lea lava e amata lava ona fai lelei mai le tapenaga a lea afioaga ma lea afioaga, o mea e tua i ai. Ia faapea ea o fea tatou te faamoemoe i ai? O le laueleele lava. O le mea lena e faafetaia ai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, ona o le mataala o lau Afioga. O le vao o le sami, aua o le fatu lava lea. O le tamaoaiga o le sami, ola ola, e muliga foi le tamaoaiga o le vao i le tamaoaiga o le sami. A oo lava la ina faafailele lelei nai vaega laiti faapena, ia e fua mai lava, e fua lava i lona matagofie ma lona lelei. Ia, o lena se faafetai i lau Afioga Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Ia lau Afioga i le Minisita o Falemai, faafetai i lau Afioga. Leai o lea lava o lo o vaaia le fomai o lo o i ai i lo tatou itumalo. E lagona lava le faafetai tele pe a ta alu atu i le falemai, ia o la e o lo o i ai le fomai. Leaga e tele le tatou itumalo mai Asau e tau i Falelima, ia a leai, oi talofa e, e sulu agai i Tuasivi, ia pe sau foi agai i le Itu o Tane. Ia o le taumafaiga lena o mea uma e faatino ai le fia maua o le fesoasoani a le tagata soifua. O le mea lena e momoli atu ai le faafetai tele i lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, ona o lo o manuia si o tatou itumalo, o lo o i ai le fomai o lo o nofo ai e oo mai lava i le taimi lenei. O tulaga o mea lelei uma i la outou galuega faa-Minisita, ia o lena. Faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia, e ui lava e le o i inei le Tamaitai Palemia o lo o i fafo ona o nisi o valaauina, ia o lea ua faaauau e lau Afioga tulaga o le fonotaga aua le aso ma lona faamoemoe, vaeatu le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia o le agaga lea e faafetai atu ai i mea lelei e faatino aua si o tatou i ai i lenei vaitau ma le tatou foi nofoaiga ua tatou pale mai, aua le taumafaiga o le atinae o le tatou atunuu. Ia talosia ia i le alofa o le Atua mo le agai i le lumanai, ia sagai ae ai o le tai aua la outou galuega i le taumafaiga. O tumau pea le tatalo a Falealupo i galuega tetele, ia ona o auala, o le suavai atoa ma le power. Ua tele lava aiga o lo o faapena i si o matou nuu, o la e le i maua le suavai atoa ma le eletise. Ua tele foi itu o lo o nonofo uma ai, ae le o oo i ai auala. E pei lava ona tatalo atu ai talu ai, ia e leai e tumau lava le tatalo lena i lau Afioga e silasila ane i ai i lenei nuu e toatasi o Falealupo, e mamao i tai, aua e 5 maila le alu atu i uta i le vai agai i tai i Falealupo tai. A o la e o lo o manaia le vai, ae ona e le i tofutofusia. Aua a oo la ina tofutofusia, ia e leai lava se isi mea na o le faafetai ma pese i le Alii, ia ua taunuu le faaolataga leaga o le vai o le ola lea. O lena le tatalo i lau Afioga aua le faamoemoe ma ou tiute i se taimi e faatino ai ou tiute aua le valaau i lea itumalo ma lea itumalo. Ia, e pei o le agaga faafetai lena o lenei afiafi i a outou afioga i Minisita, aua foi tulaga o a outou galuega. O nisi Minisita e le i oo atu i ai so matou taofi, ia e talitonu o lena e matua lelei ma mausali lo outou faamoemoe, e leai se mea o faaletonu ma afaina. O lena e avatu ai se faafetai tele. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia malo faafetai mo le tauavega o le Fono. Leai ua uma foi se lagona o Falealupo ia aua se taumafaiga vaivai aua lenei aso ma le tatou fonotaga. Ae matua lagolagoina lava e lenei itumalo le Tala o le Tupe. Ia manuia lenei afiafi aua le alo atu o le fonotaga a Samoa. Faafetai. Ia, ua faamalo faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Falealupo. Ia, o lea lava ua maua lou finagalo ma i ai foi nai fautuaga mo lou itumalo. Ia malo faafetai, o lea foi ua faaalia lou lagolagoina o le tatou Tala o le Tupe. Ia o lea lava ua lagonaina e le tatou Maota. O le mea lea, malo faafetai. Ia, ua matau atu o lo o... Ia, e i ai foi le manatu ua tulalata foi i le tatou malologa. Ia, e i ai foi le talitonuga ua le o toe toatele foi nisi o tatou o totoe, vagana ai le tatou Komiti, ona o lo o i ai lava nisi o tatou o totoe e sausaunoa. Ia, ae o le a tuu atu foi lea i le Komiti. Ia, o lea ua matau atu, faafetai tele lava mo le tatou galuega. E matauina lava ma le totoa e le Nofoa lo outou lagolago mai i le tatou galuega. Ia o lea ua matau atu ua tele a tatou sui usufono ua sausaunoa e tusa o le tatou Tala o le Tupe. O le mea lea faafetai. Ia o le agaga lava ia o le faafetai e momoli atu i le paia o le tatou Palemene ona o le sologa lelei o le tatou galuega. Malo le usufono, faafetai foi mo saunoaga ma tuleiga o lenei aso. E i ai le manatu, taeao aena foi i le aso a taeao pe a avatu i ai lo outou soifua, ona toe faaauau lea o le tatou galuega. Afai foi o le a tatala le tatou Maota i lenei itula o le afiafi, ia alofagia e le Atua le afifio atu i aiga i lenei afiafi. Tatou talo soifua i le alofa o le Atua mo le aso a taeao e faaauau ai le tatou galuega. E momoli foi le faafetai i le taliuta a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, ia faamalo le onosai. Faafofoga tapuai mai a Samoa i ona tafa e fia, faamalo le tapuai faafetai tatalo. Alofagia e le Atua faiga malologa o lenei afiafi. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono mamalu mai Satupaitea se i saunia se tatou tatalo e faaiu ai le tatou Fono. Lau Afioga i le sui usufono mamalu. Tatou ifo ma tatalo i lenei afiafi. Le Atua lo matou Tama, ua e silasila mai ua maea la matou galuega o lenei aso, tiute sa e tofia i ai lau Palemene, lea ua iu ma le manuia. Faafetai lou faatasi mai, e le taumate lou filofilo ai i totonu o matou fonotaga nei, lea ua iu ai ma le manuia. Ua matou afe atu e momoli le faafetai i lau afio, ona o lea ua iu le matou fonotaga i lenei aso. Faamanuia mai i lau Palemene, faamanuia mai i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega sa matou faatasi i lenei aso. Faamanuia si o matou atunuu i lenei po, faamanuia mai i si o matou Taitai o lo o faimalaga i nuu mamao, toe faafoisia mai lona soifua laulelei i laufanua nei i se taimi o i luma. I le matou toe foi atu i o matou aiga ma matou fanua ma laoa, le Atua matou te faatagisia ia e taimua i le matou faigamalaga. Toe momoe i le po a nanei, ia e puipui ia i matou. Tatou alafai i le aso a taeao, ae viia ai pea lau afio. Toe faaauau ai galuega a lau Palemene i le aso a taeao, ona o lou alofa le Atua. O le matou olega lea e ala atu i lou Alo pele o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Malo faafetai. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 9:30 i le taeao a taeao.